Tu fais quoi là? T'es là, toi. T'es un gamin qui me crame. T'es un gamin, toi. Tu sais quoi là? Oui, t'es un gamin, tu me crames. On a pas le droit de faire ça, tu le sais très bien. Les amis, c'était une blague. C'est du nettoyage, frère. Ne taguez pas. Ne taguez pas, c'est puni par la justice, ok? Bon. Je te laisse admirer. Est-ce que t'as les mots? Moi, j'ai pas les mots. Elle est belle. Hein. Regarde le bleu, regarde comment c'est bleuté. Incroyable. Les amis, j'ai acheté un 125 YZ 2021. Incroyable. De toute façon, ceux qui m'ont sur Snap, c'est pour ça, les gars. Si vous ne m'avez pas sur Snap, si vous ne m'avez pas sur Insta, je vous mets le petit Insta, le petit Snap. Allez me follow parce qu'il y a beaucoup de trucs qui se passent là-bas. Bon. Donc, je vais vous présenter mon YZ 125 2021. Qu'est-ce que t'en penses, toi? Elle est belle. Hein. Surtout le petit C'est bleu beau, hein. ici là. Tu as le petit bleu ciel. C'est trop. Ouais, Sur de les ouf. gosses, c'est trop. Bref, je vais vous expliquer en gros qu'est-ce qui a changé. En vrai, vous allez comprendre que pas grand-chose. Mais en gros, ce qui a changé, c'est simple, net et précis. C'est le kit déco et les carénages, c'est tout. Et la face avant? Et la face avant, ouais. En gros, je t'explique. Là, ils ont mis les caches noires. Ils ont mis en gros tout en bleu. Avant ça, c'était blanc. La plaque phare, elle était blanche. Ils ont changé le kit déco, bah, comme ça, comme chaque année. Et regarde ça, la plaque phare, regarde. C'est un petit détail, il faut dire. Ouais, c'est un c'est petit de 4 ans, détail je crois. quand même, mais il faut dire. Non, mais tu sais que je crois que c'est pas 4 ans. Ah ouais? J'ai regardé les. Je sais pas, vous me direz en commentaire. J'ai regardé les 4 ans, je sais pas s'il y a les pics là, regarde, viens filmer. Là, il y a des Ah pics. ouais. Et ça, il n'y avait pas avant. Ouais. Donc ça, je sais pas, vous me direz en commentaire. Ils ont changé, bon, ça fait des années, ils ont pas changé cette putain de mousse de guidon sur les gosses. Voilà, donc là, ils ont changé la mousse de guidon. Elle est mieux. Ouais, elle est. Ça va. En vrai, elle est pas. Ils auraient pu faire mieux quand même. Mais bon. Tac, tac, tac. Le kit déco, j'aime bien parce qu'ils mettent du bleu clair, regarde. Le bleu clair, je trouve que ça fait la diff. Depuis 2021, ils mettent du bleu clair, c'est un bail de ouf. Tac, tac, tac. Après, si vous vous demandez, les gars, comment elle tient, regardez, montre. C'est ça l'astuce. Il y a juste un triangle là, calmez-vous. Bon, tac, tac, tac. Donc, je vous explique. Les 125, les demi, ça fait depuis 2005 qu'ils n'ont pas changé. C'est-à-dire que ça, c'est un cadre alu. Depuis 2005, c'est le même cadre, c'est le même moteur. Ils n'ont rien changé. Le seul truc qu'ils ont changé, c'est ça en 2018. Ils ont mis les jantes bleues. Ça, à la limite, se cache. Là, ils l'ont mis en noir. Ils ont mis des petits trucs en noir, tu vois. L'été, ils les ont mis en noir. Bref, pas grand-chose, quoi. En gros, question moteur, c'est dommage parce qu'ils sont en train d'abandonner le dedans. Je sais pas pourquoi. Mais bon. Donc, cette moto, l'équipe, je l'ai achetée. Mais attention, j'ai déjà la Gringos Bike. À chaque fois, vous me demandez, non, mais qu'est-ce que tu vas faire de l'autre et tout. C'est complètement con d'acheter les deux mêmes motos. Je vous le dis, je l'ai acheté parce que j'ai une affaire. Donc, je l'ai acheté, mais celle-là, je vais pas la garder. Au moins, vous êtes au courant. Du coup, question moteur, c'est... Je sais pas pourquoi ils changent pas le truc, ça m'énerve. Ils veulent pas changer les... C'est toujours un carbu, tu vois, ils pourraient faire injection. Ouais. Ils pourraient faire un truc C'est quoi? injection. C'est Xverna qui font ça, non? Ouais, Xverna KTM, je crois aussi. En gros, ils pourraient faire un truc injection, tu vois. Je sais pas, ils abandonnent le décan. Ouais. Dis-toi, ça fait 15 ans. Ah, c'est toujours ça le même. fait 15 ans, c'est toujours la même chose. Il y a rien Le qu'à seul changer. truc hein. qu'ils ont fait, c'est un sticker. Et ils ont mis ça bleu. Ok, si, merci Yama, merci. Merci garçon. Mais putain, vous pouvez faire un effort. Et les gens. Enfin bref. En tout cas, il n'y a pas grand chose qui a changé. C'est toujours la même chose. Là, vous allez me demander par rapport à mon YZ. La moto, j'ai déjà testé, elle est rodée. Après, je vais faire des roues. Commencez pas à dire rodage, gna, gna, gna. Non. La moto, je l'ai déjà testée. Donc, le rodage, il est fait. Tout est fait. Là, je vous fais la présentation. Mais je l'ai depuis une semaine, la moto. Donc, par rapport à ma moto, c'est pareil. Juste, tu sens plus que les suspensions, on va dire, à l'arrière et devant, c'est un peu plus dur. Parce que c'est neuf. Mais sinon, question moteur, ça marche pareil. C'est exactement la même chose. C'est pareil. Bon, après, je pense que j'ai tout dit. Hein. Tac, tac, tac. Moi, je vais. L'équipe. De toute façon, vous savez, je vais acheter un 2000. Je dirais pas. Mais par contre, je vais acheter un 4 temps. Ça, c'est. Comme je vous l'ai dit, je l'ai acheté parce que j'ai une affaire. Je vais acheter un 4 temps. Donc, ça, je la garde pas. Et puis, on va faire un petit essai, je crois. Là, j'ai tout dit. Bon, en gros, pour conclure, il n'y a rien qui a changé à part les carénages. Voilà, c'est simple. Carénage et le kit déco. C'est la même chose depuis 15 ans. Donc là, ce qu'on va faire, c'est qu'on va faire un petit essai. Je sais que vous attendez ça depuis un bon moment. Je parle. Mais bon, il faut bien faire la présentation. Il faut bien que vous compreniez
Il y a Walou qui a changé. Il n'y a rien qui a changé en vrai. C'est toujours la même. Mais bon, j'avoue que je trouve bleu comme ça dégage quelque chose. Ça dégage quelque chose. Donc là, ce qu'on va faire, on va faire un petit essai. Et puis, vous allez voir directement comment la petite machine marche. Attention, hein, les pneus sont neufs. Donc, je pourrais peut-être pas faire les mêmes gringoseries. Mais bon, t'inquiète pas, je vais les faire. Bon, bah c'est parti, on se retrouve tout de suite pour l'essai de la YZ 125 2021. Miaou. Bon équipe, j'ai dit que j'allais rouler, faut encore attendre un peu. Je vous laisse écouter et admirer cette moto. Je vous la démarre. On met le petit starter. Oui, oui. Deuxième coup, hein, ça va, arrête. Viens. Viens qu'ils écoutent le bruit du neuf, oui. Tu sais ça pourtant, tu veux pas le savoir, non mais t'es relou. Ça dégage quelque chose, franchement ça me fait d'effet. Oh punaise. Bref, je tenais à dire que les vitesses, c'est moelleux. Quand tu passes, c'est-à-dire viens de ce côté, viens. Tu vois quand c'est neuf, j'aime trop parce que c'est trop fluide le passage de vitesse. T'es là, ch'tuc. Ça glisse. Tu vois ce que je veux dire? Ça glisse, c'est pour ça que j'adore ça. L'huile, elle est neuve, tout est neuf quoi. Enfin bref, ce qui est relou sur les deux temps, vous savez c'est quoi? Tous ceux qui font de la backlife, ils connaissent. C'est quand tu fais des roues, là. À chaque fois, ça fait des roues. Et ça, je fais des roues, ça tombe soit là, soit sur la jante, soit sur l'étrier. Et ça tombe sur l'étrier, mon gars, t'es mal, je te le dis. T'as beau appuyer sur le frein, hein, t'as beau avoir les freins, tu te couches. Bref, faut faire attention à ça, l'équipe. Moi, j'avais mis une vis, faut surtout pas le faire. Parce que ça engorge les trucs. En gros, ça a besoin d'évacuer. Donc, il y a des gens, ce qu'ils font, c'est qu'ils mettent en gros, le fil, regardez, ça sort par le trop-plein, c'est lui, je crois. Et ce qu'ils font, c'est qu'ils le rallongent et ils le font passer par là, tu vois. Et après, bah, ça fuit à côté, c'est pas grave, tu vois, ça tombera pas sur la roue, sur l'étrier ou sur le... Bref, c'est juste ça qui est relou avec les deux temps, c'est qu'à chaque fois, ça salit. Enfin bref, bon, on y va. Je sais que vous attendez ça, je le sais. Vous attendez que je vais faire des roues avec. On y va tout de suite. Bon l'équipe, on est dans une île fermée, ok? J'ai oublié le casque chez moi, vous savez que je le mets toujours. Ah, c'est drôle, mais l'équipe fait pas ça. Je dois le mettre, je suis vraiment pas un exemple. Bref, donc c'est une île fermée, vous inquiétez pas, on dérange personne. Je vais essayer l'YZ tranquillement. Il y a des gens, c'est pas grave. On va les éviter, on va faire attention, vous inquiétez pas. Donc à tout de suite, c'est parti. Purchase your tracks today.
Bon l'équipe, j'espère que vous avez kiffé cette vidéo. 125 XZ 2021, c'est de la frappe. C'est léger Guy. Je sais ce que vous attendez là. C'est que je dise oh oui garçon. Bref l'équipe, j'espère que vous avez kiffé. Abonnez-vous, que ça soit à ma chaîne, partagez, commentez, tac tac tac. Et mes réseaux sociaux bien sûr, Snapchat, Instagram et maintenant j'ai TikTok. Ben oui garçon, tu sais, faut se mettre à la page. On s'attrape, allez, je vous fais une dernière roue parce que c'est vous. Allez, viens garçon. Tu veux ta dose, même pour ta rêve, ça touchera le tarot. Tu veux la guerre, mais comment tu oses? Merde, comme Madison, n'ose, n'est pas de fleuriste, non, c'est en tarot.